En este video vas a observar cómo diagnostiqué y reparé el motor de mi Jeep Wrangler 4.0 1997 justo en la cochera de mi casa. El coche tenía una persistente falla de encendido en el cilindro número 6 y quemaba mucho aceite, como se puede notar aquí en las bujías. Después de hacer las pruebas de compresión y fugas, me encontré con que en la válvula de escape fugaba un 50%, lo cual es excesivo. Gang ties deep without a doubt. Every scar's a point of pride. Violence paints the story's tide. Deep without a doubt. Every scar's a point of pride. Violence paints the story's tide. We're the wolves, howl on the prowl. Siren songs won't make us bow. Still in flames beneath the moon. Chaos rises, coming soon. No retreat, no backing out. Gang ties deep without a doubt. Every scar's a point of pride. Violence paints the story's tide. Shadows creeping round the block at night. Deep bass banging feels just right. Strong vibes rolling, drum line heavy. This groove's alive, keep your tempo steady. Feel the heat, let it rise in your chest. Bounce to the rhythm, no need for rest.
ocean as my guide. Top down riding, let the West Coast vibes collide. Corner store stops, grab a drink, it's all good. Cruising through the streets of my neighborhood. Hey yo, West Coast weather, the sun sets slow. Chilling with the homies, let that talk box glow. Barbecues and palm trees, vibe real tight. Retro beats bump beneath the moon tonight. Cali breeze blowing, let the funk take the floor. Some so smooth, leave them shouting for more. Beach chair chilling, toes dug in the sand. With that bass line grooving, life feels so grand. Ayo, West Coast. Y ya quedó corriendo parejito. Así es como se repara solo el componente que falló, que en este caso fue posible gracias a la simpleza de este motor. Si te gustaría conocer más detalles sobre esta reparación, te leo en los comentarios. Gracias.